Jadi 12 tarik Sunday, Easter Sunday, the 19th day of lockdown. Lockdown ngani 19 bar tini ke tini chini special sal abo ke Easter Sunday hainba sung lockdown ni jaro janja no na joton suri to sung haine sung masak nai chin no na suri laisna ye suri ma bisinte sung kisi saklai program china program unkhai Bible Poranai Mr. ML Deborma bun perike chin buku Portia Jumatia Sale chin program no paini ini Easter Sunday o tong thokoni salo jotono ani khajani chibai te hamjama ya paro sini o idino nai tongai rok no जों joto saimano tinini sal Kristo no poito khlainai borok kaham sal taun bagi hingke tong thokmani sal tinini salo Jisu Kristo bo sangsaro phaiyi theipaikya kalbura cross sakao butharjaka bono cross crucifixion khlaikya aboni pore sal tamni salo bo kothangke basa phimani sal boni bagai chini bagai belaike o sal tong thokmani sal abono tuinai जों joto siwo je khoroksa borokni bisingtui o sangsaro somsok phai hapaimani abo hingke adom ni जों joto saimano tai abo haikeno khoroksa borokni bisingtuino bororok mothangjakmani जों abo elambak porikha जों nogo ang elambak ni kokthai porinai bo hingke John Simen Kothma Kaham chapter 11 verse 25 by 26 na Haike Jisu bono hai ni saka angno mothanggi tisanai angno kothangke tomnai ano poito khlainai borok bo thipano thangnai pia kathang tongsani ano poito khlainai borok bo thiplai glak जों tai kaisa nainai bo hingke 1 Korin ni chapter 15 verse 21 boro tamsa जों nailena borok khoroksani bising tuino bororok ma thibayo abo tuikheno borok khoroksani bising tuino bororok thangui basanai beba borok adom bai thansa engma bising tui ma thibayo abo tuikheno beba borok Kristo bai thansa engma bising tui mothangjagai tisajaknai Kaitor bini kokthai pormani bising tui jono hamari khlaidon Amen. Belai ke hambai Bible Poranai no ya tabok resapnai chin buku Portia Jesus
klai masaka ketarowai klai suka obo tongo masaka masaka alleluia masaka 이게 따보 번호부 한바이 belai bonir samni bagai te jotono sangsar gnangai jara khum tongnai poito khaino hambai maro ege chin channel no nai tongnai ro jotono hainai hambai ye o lockdown jarao jotono na jeng kaham tongni hine deai surili oron chin program mathaka omhaike tini 12 tarik April 2020 o sing Easter Sunday palaikha 이게 어느슨 되니 belai nangkumen ko khongpeke salthani salo Jesus Christ Kwthwino Mechenkha kasai thangkha sorge sakao 이게 tabo sing bhaine jara poito khlainei ro 어느슨 poito khaina nang je bo Kwthwini si Mechenkha thangma hake sing poito tong sing bhaine buskango jesukana cost struggling sokhaithang singbu Mechenkha mannai abun sini poito ye paithago hainhai khapangni hamjangmai yaphare joto ani channel nai tongnero no hambai maro Easter Sunday ni salo ani saksorai nukhung ngai joto no hambai yaphare orono mathaka hambai